togendera koba gukubwatia oroboti oruo lwaye Frida Kerubo. Tingaki chobochori nigo abange bagwesokia eliokorwanirira ebirugo kolinde magega yobochori omubui noyomo busanga na bali baligete ebirugo ase orogongo rwabusi kolinde tibabwa nigo bagutumanya ebintu besomire gwetera siasa eliokwenyorera obubui. Kunara machiko yo kuligikura lazima oligie echama engia iyo abantu bagotegera manifesto echama namangana alia echame bwatu ya kabere lazima abantu bali ekiba kunyara kolia singa kiri kiagara kene na protebanga democratic African voters eba ko na karwatu ikaransiria wononga ki nakinkwargo toline pikipiki usine wate siasa cyo nyumba nkonya role nyumba ende nenke abantu bandi barabange yanyora ngaba barabange basako bwatira namo na bagasokyo umuntu yomo elindo nyora ba mutambukiri se still no ene karo bunyombo boro kwanyora ngo yo monaro gutambuka ko minority nyombenke o icho ebereria bwate chikura chinyinge bacha mu bamubwatesia yanyandikana ngo yo tangaziro guswakira chikura gukwana na Charles Mugaka nigo aereire biria abereka gwesomya ase kintunde isano na ibere abereka koligia oborai munanjira arabori chikura entunda yane ya saba kosi na bolitio bwa MCA na bolitio bujumbe kane na bolitio bwa speaker bwa Kis County Assembly na bolitio bwa National Youth karo atore resources isaine na bogo chaiga karo wachire anyore na kwa tumekire resources ya ubia kwa chikali cha branding oitana no kwanira abantu ogore bitamba abantu bagutumeka na beko gokonya igendo kendi gya kabere ne community yao like ngayukuru na bogonya ronyo gukurwa ekinyorogete kiagambire forong ikinkenya kugamba abantu ngwika bali barosa na bokuira chikura na independent ekere kinyoro ekoro ku society kere society ikere that extent na bego ikera yate abantu seitantu anyakama ikoro ku protest vote bantu bake kureyo kera bakire baka against kwanyora kwa irire egento kende kia gatatu gekora umuntu ire chikura ni kiama inga kinere ekiama kia nationals ebe Buganda ebe Kenya ebe Tanzania garo kwa iru ticket ya ekiama kire ruling party osikirikio chiko rule na boko enyara with the mix oire chikura so ase binde bitatu na kwanire binde bitatu ose gutwekana ko bwate bibere na boko ire no tatwareka tinga kicho oboigo asensemo yabasubati nigo bagutumanya ali bayeroleire kinga kibakorwanirira ebirugo abakongu na roche abantu bayito banjire ko seru wetani okorigereri obuya bw'omurayo nde bwensi nabogo kwanira abantu buya lakini egento batagete no gosera tali ayoka nigo baenekiribuna nigo bakunererigwa ase batali kwegwa amabaga gwetera ebyama bakorigeria oborai abasubati abange tokunererigwe chipati ntoko ayo gubirogo ekera tuwakunererigwe chipati gose gwatebunga aino musubati tigoji kuba nominated nane kigo ika nomination abande bachora basani babo gose bachora abayiri nane bagotika korende ekirenge kenene kyogosoa ase siasa nkerekieke koligi chikura no koligi gasi kurwa sabantu abande batali abayiri bawo abande mumanyaine abande mutamanyaine nako bayebereri bako igasi yo bakorega asa mangana yo koligi chikura munere kurubutambe na mangana yo goikasa abantu nako bayerese kyubanga tuko bakorera gose chindoto chireme yao usasoro cha magosari uranyora libaga lyo kubagambira erinde binte binyara kwa bigo chenje asensemo ya Mugaka nigo akwerera naki aberega kweroberia na boigo nonya oberega koligia oborai asegeka kolende taranyora ninki kegerete agendete gotigara ime ya siasa yana enanyansete nyore ground yogo kwanira abantu so koira chikura ne bati lakini yise kobeka muno boli chikuroire ekerota ire tibinto nebinga bigosareka ona bono nyeto kwibanga bia na boko ni bole moni chigari chiao
okobesa ebiombe bigosa kore basi totwara kende igo kore okobari chiakasi oso street yonge gusabirira ochandeke siasa okonyekora ogotiri na siasa munekero ogotiri na issues chiao siasa okonyebangira ogoteba like nintagete gotumeka siringi milioni 10 echi onye chikoera otigerabu oirana origio bokombe bwa hotel nesras oreme tingaki abasubati bakorigia ebirogo ningi batari kubinyorera gusiga igaga since independence ndwanya gotora mongino ndekero gukyabo MP chiguru abangine ke tukurigia ebirogo biria abasacha na barororo igo togotaka goirani gumagega ikiagara abagotebya abantu baitunga tiga abakungu bari gikirogo kyobo women rep ose tiga abakungu bachikoba nominated igente igi aturaniri mayaga kweli yanyoranga none se chipati chire ntori kwaegwa ticket magega yogotumika enibo enyinge ase ogweyakera ekoko na gutayenyorera obobui obugima na kibokoba ekero nabode chikura nande nagwiru okwira na what just obugima ekero kwagure nso okuboka gwepanguza what just obugima kwabokora simbo igona lyo ramenya lakini ise kubeka siasa ise konyibeka bono na nero nye tokuira because ninginyorete limoko seitali bo murenda umuntu uri kuri yo bwe musie akorete bake nyangi engombe konya atige iki wiki bere byara mo akanyoni mukaya gatamo akabuchi kura nande abokora siasa obori totoira asobuguma bwao eginkero nabo kubo continuous na babo Kenneth Matiba you die otere tukura so prepare gochimutua siasa yenga enyuomo kara mwanyomane na muramenye mukore buya ndatangane gukwa ndabyara abana bamuraboko ndabayiseke abaronereri abanke nkorwa bare manifesto yabo gochia ase abakichikura kurinde nonya magega yo kwenyorera obobui mbari goikera nichira cyabo gotuka ase oboime nigona negativuna eyo nenchere yemo yo gwansi omonu eliyo kwenyorera obobui enaotera siasa nigenge formula yo kwega nande ngakie nyinge karagatiyo mukungu kiyo gikomokorera nyeto kumungaina ta gwanja ajiseini so siasa goikongainiriri goikote bya bantu na nko baete rinde gorobe gwete mbyo igure cheiga bantu batenekene bono ira toye goroba yakoraki yabo onye to kumungaina foto te kokoro na bere igo abarwaneri abange gwetera ebyama byabo nigo ekero babuirwe bakwenyorera amabaga ase eserikali abande batigara batari na kiamburi tubati bariya tukurigie birogo kisi county gaiga abange bali konyora bakoba appointed osebaya gukende muna bono some of us twali chukura all this time twanya ko ukiro kendi yonsi ya serikali kiago tokonya aligiri chukura ko 2013 and many other women baligiri ko 2013 bali konyora birogo binde bakobera isiko baenda bali gitibesa nande bacha bali gichukura korinde obasemia nigo bwarurwe naki obwenete gusanga ne amate nabasani naende ningikereirere kwenyorera obobui and anchabantu diego beka abantu too much to politics you will lose kiromosanyo because your first friend could be the first person that ko wakera with results eiteragira tingo kwani go sento ikaransa turagi mbale bagote binayo murai bamineti orume yabo bale sinsia nayo murai na nekere nayo murai no embona igabuna narure kenyoro bale na umere banta bipado incho murai ekinkiri go change ko nkiri go change outcome yechikura litkuri ryo wakachikura litkuri wakachikura bosama tukali makei watikali tukura chitarako ali no bona ali no chikura no campaign yenyene eri abasubati boigo nigo baboriwe gosira abamwabo elyo kwenyorera obobui amatuko abosio ege ntongo sababantu baite chingaki chabono tagate toinyore nanto bwata abana bake ntoinyore ntobwate ebisako bya mambi katogo chora barai kamoranche atware besa goseta atwara motegerere nabokonyora gwakonye kirese ncheremo gosenchera ende munga professional groups antwe tenenera andi twawatira na koligie birogo nabangina bagusi akikomorange tukwaburia bangina tiga tochiamo nabangina bali tukuligi chikura twakwana neliogi elimo andi twerwanerera one problem abasacha bamanyita weaknesses bagocha ba to divide bagocha ba pick one a few of the women baba friends to them bato itakati abu kera twangere ko colleagues ine re problem tubugate unlike the men
igo tugusaba ng'a tubwandete guchenchia character yaito tusimame imara. Frida Kerubo, Ndizi TV.